fête de village. C'est l'été. Le village est en pleine kermesse. Dès l'aube, chacun va pour entendre la messe. Les garçons villageois ont mis leurs beaux habits. Les femmes ont des fleurs en place de rubis, de coquets bonnets blancs et de fraîches guipures. La prière palpite au bord des lèvres pures. Puis quand la messe est dite et les cierges éteints, la foule disparaît le long des murs d'étain. Et le pâle vieillard, les roses jeunes filles s'en vont. Lui, dans la ferme, elle, sous les charmilles. Et la fête commence, et l'amour et les chants. Le soleil qui se mire au clair ruisseau des champs, tel qu'un ami qui vient, se sachant nécessaire, préside en souriant la fête anniversaire. À peine un blanc nuage étend-il son lambeau, comme une aile d'insecte à l'entour d'un flambeau, dans la limpidité sereine de la voûte. On a jeté des fleurs au bord de chaque route. Les portes ont leur seuil jonché de rameaux verts. Les volets au soleil sont largement ouverts. Et des maisons, ainsi que des nids pleins de mousse, sort une bienveillance universelle et douce. Dans les fermes, ayant la gaieté des châteaux, groupés en cercle, on boit, on mange des gâteaux, on devise, on badine, on s'embrasse, on folâtre, tandis que sur la bûche éclatante de l'âtre, le bouilloire gaiement fume et fait chanter l'eau. Ah, la tendre harmonie et le joyeux tableau. Le soir, les paysans s'en vont rire à l'auberge, voir jouer les forains que la grand place héberge, mettre aux chevaux de bois leurs petits enfants blonds, danser sur la pelouse au son des violons. Les amoureux tout seuls quittent la multitude, car l'amour vit de l'ombre et de la solitude. Cherchant, près des buissons, les plus étroits chemins, ainsi que des enfants, ils se tiennent les mains, timides, et comme eux leur voix tremble et bégaie, car elle est difficile à l'ombre d'une haie, cette langue ayant pour alphabet des aveux. Aux lèvres des baisers, des bleuets aux cheveux, ils rêvent. Et la nuit, devant ces sombres voiles, pour partager leur joie, ouvre ses yeux d'étoiles. Cependant, au hameau, sur des bancs vermoulus, s'orientent aux ébats des gais enfants joufflus, qui courent dans l'herbe ou se cachent près des meules. Calmes sont les vieillards assis près des aïeuls. Et parfois, dans leur œil, on voit perler des pleurs, quand ils songent, parmi ces chansons et ces fleurs, que le trépas approche, et qu'aux fêtes prochaines, ils dormiront peut-être à l'ombre des grands chênes.